Hello. I'm speaking from just outside Washington, D.C., where it is my honor and privilege to announce the 2020 recipient of the Business and Human Rights Award, the Migrant Workers' Rights Network. The network is a grassroots association that was started by migrants that works to protect the rights of migrant workers in Thailand, the vast majority of whom come from Myanmar. The network investigates abuses, works with workers to negotiate with their employers and officials, and helps them access the justice system. Because of the network, the lives and working conditions of thousands in Thailand have been improved. In 2020, a year in which thousands of workers in Thailand and across the globe have lost their jobs and protection because of the pandemic, it feels especially important to recognize the work and accomplishments of the Migrant Workers' Rights Network. From Mexico City, I also congratulate the Migrant Workers' Rights Network for this award. At this moment in time, we urgently need to ensure a just and fair recovery, putting human dignity at the center. MWRN, a migrant-led organization, has successfully intervened to help and empower tens of thousands of migrant workers to demand their rights. Their outstanding work to prevent human trafficking and forced labor serves as a reminder to all of us on how much work still has to be done to eradicate these abuses in Thailand and worldwide. I'm here in London where 230 years ago, ordinary people and former slaves started a human rights movement against the transatlantic slave trade. In the 1800s, workers here started organizing themselves against abuses of the Industrial Revolution. I'm standing in Trafalgar Square. Behind me is the South African embassy, where people from across the world came to stand on the sidewalk day and night in vigils against apartheid. Next door to the embassy in 1961 is where Peter Benenson came up with the idea of starting Amnesty International. Our 2020 award recipient is part of a legacy of human rights defenders worldwide, people on the right side of history. In this case, migrant workers themselves taking a stand against injustice and abuses directed at their fellow workers. မင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ရွှေပြောင်းလို့သမားအခွင့်အရေးကိုရဲ့ MWRN ကို Human Rights and Business Award ဆုပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးပဲဝမ်းသာဂုဏ်ယူပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ကတော့2009ခုနှစ်ကစပြီးမှရွှေပြောင်းလို့သမားတွေနဲ့စတင်ဖွဲ့စည်းထူထောင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းရလဲဆိုရင်ထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ရွှေပြောင်းလို့သမားတွေဟာလို့သမားခွင့်ရေးချိုးဖောက်ခံရခြင်းမတရားကောင်းမှုဖျက်ခံရခြင်းနဲ့လူကုန်ကူးမှုခံရခြင်းတွေကြုံတွေ့နေရတာကိုကျွန်တော်မြင်တွေ့နေရတယ်။ဆက်ရုံလုပ်ရုံတွေမှာထိခိုက်ဒဏ်ရာတွေရရင်လည်းအလို့သမားတွေကိုဥပဒေရခံစားခွင့်တွေမပေးခဲ့ဘူး။ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဟာလို့သမားအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုထူထောင်ပြီးမှကိုယ်နိုင်ငံသားတွေအခွင့်အရေးကိုကူညီဆောင်ရွက်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ကျွန်တော်ဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရှိတ်ဆက်ပြီးမှလည်းအနာဂတ်ကာလမှာလုံသမားတွေအားလုံးအတွက်ကိုကျွန်တော်အဖွဲ့ကြီးတည်ရှိနေဖို့လိုအပ်ပါသေးတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လုံသမားတွေကိုယ်တိုင်ဘာသာစကားအခက်အခဲရှိတယ်။နောက်အစိုးရဌာနတွေကိုယ်တိုင်တွားရောက်ပြီးဆက်သွယ်ရှိတ်ဆက်နိုင်တဲ့ဆွမ်းအားမရှိဘူး။ဒါကြောင့်မြန်မာအဖွဲ့ကြီးတစ်ခုဟာရွှေပြောင်းလုံသမားတွေအတွက်ထာဝရလိုကိုလိုအပ်နေသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးရပ်တည်နေအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။အကောင်းဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ရွှေပြောင်းလုံသမားတွေကိုဒီတဲ့ပုံမှုကြစ်လက်ခိုင်မအောင်ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ကြီးကစူးစီးဆောင်ရွက်ပြီးမှလုံသမားတွေရဲ့အရေးကိုစောင့်ကြတမန်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျค่ะ MWM ก็มีแผนกิจกรรมการทำงานกับแรงงานข้ามชาติก็คือเน้นเรื่องการเข้าถึงสิทธิ์ของแรงงานแล้วก็เน้นเรื่องประเด็นการสร้างแรงงานหญิงการสร้างแกนนำหญิงเพื่อให้แรงงานหญิงได้รู้สิทธิ์แล้วก็กลไกการร้องเรียนการเจรจาต่อรองลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องเพื่อนของเขาด้วยก็คือปัญหาของผู้หญิงเนี่ยมันทับซ้อนยิ่งกว่าผู้ชายมันมีเรื่องกรณีผู้หญิงต้องตั้งท้องผู้หญิงต้องคลอดลูกผู้หญิงต้องมีประจำเดือนของผู้หญิงดังนั้นผู้หญิงต้องมีโอกาสลุกขึ้นมาที่จะพูดถึงสิทธิของตัวเองแล้วก็ปกป้องสิทธิของตัวเองค่ะ